22 tarík, 1 mac, 2026. Acá gorí de Ruáingga gairotola, mar fuain gairotola, zein bái brother ókkol asó, bála asó bóli acá gorí, dua gorí Allah bála rakíbolla. Hotá hoitó saidde, ICJ court or Ruáinggar faisala hoiyaré hodún zein social media mazé fúnir eriya. E Ruáinggar mamala ICJ court or mazé tuillé. Er asóle ICJ court or mamala ziyán asé, híyan Ruáinggar bála zodi ekkán bisar fa hén hoódde óile fura Ruáinggar behétor mustakbel. Ei bisar no fa hén hoódde óile Ruáinggar tabahi biyák here mes nái. Hodún begairot maincór fuain ziín asé, híine ehón ICJ court or mamalar mazé Sataullah sáfor ekkán awas. 2017 mazé guccár ottót mazé óit fare híbaye furai di félo, engoró, engoró, héndilla. Jinis yiánoré mehénnot gorí, thiañ foicá hóros gorí, horé ICJ court foijjonto zafán goijjé. Ín hondine foóñsaiye, ziín Mog Bormar najayesor héndilla hodún nosol asé hítara. Hono Borma sorkare jinis yián eéñte feñçai no fa. Híyan mehénnot gorí aró foóñsai de. Híyanor sebob óiye de, tará yó hoi fare, ítara Ruáingga forisoi der. Ceref bana Abu Ammar Jununi hoóde híbare hosurit felaibálla buli hoiyaré fura Ruáingga tabahi óile óizogói. Baade yó Abu Ammar Jununi híbare golot sabut gorí, híba golotit zulumot forok. Híyane, híyanolla buli aró horé foóñsaiye, ICJ court foijjonto foóñsaiye de clip híyan. Ziín ICJ court or mazé ziín ukilati goré Ruáinggar fokkottún insaniyotor hátire, zibá joc boiccé híba Mog Borma zalem hókumotor dalali gorí geza hábaiyaré, fanna faraiyaré, héndilla kurisit boiccé de ukilati goré de héndilla no óibo. Há, mani loitam de, zodi Ruáinggar nosolor bútottu uggúa ukil óito hére, to buzí faittam de yián loi kessú faida óibo. Clip yián loiyaré. Tará ekkán insaniyot, uggúa insanor kimot ki de, uggúa insanor kodor ki gorá foré de, híyanoré buzí fare de héndilla maincór, héndilla fanna fori, héndilla maincór nosol hére boiccé de. To begairotor fuain tuáñrare hoitó saidde clip yián. Abu Ammar Jununiye hoitó saiyé de, dóro, guccár ottót mazé tuáñra yó furai di féla, Moge zen añárar gór bari furai di félar, fara furai di félar, tuáñra yó furai di féla. Insane guccár ottót mazé bout kessú hoó. De fura duniyai zetará insaf goríbolla ICJ court or mazé mamala híyan foóñsce, híyanor mazé ekkán thaim aiyér, thaime thaime boitók boiyér, hon koume zulum háiye, hon thaimor lóti zulum ór, 1942 lóti zulum, hobar zulum óiye, hítarattú hobar dec híjorot gorá foijjé, arekkán hácor mazé zaiyaré hobar taráttu zindigi gorá foijjé, kiyólla foijjé de jinis hín beggúnoré talac gorí sai baade. Ehónor 2017 mazé awas yiánor dara Mog fara houwán fuijjé, Borma koum hozon hóti óiye, Mog hozon hóti óiye, Musolman hóde híba Ruáingga koum hodún hóti óiye. Ruáingga koumor fara houwán furai diya giyé. Tuáñra zodi mehénnot gorí jinis híyan zodi híyanor mazé saccai awas híyan dóro, hók awas, Abu Ammar Jununir awas híyan zodi tuáñra mehénnot gorí híyan loi zor hén hoódde óile wokto loiyaré jinis híyan Ruáingga zulum hái de wokto loi, mozlumoré lamba thaim zulum goijjé de yíanor hálotoré buzíyaré híyan banauti ói zaiboi. Háwaror hotá híyan. Video no. Híyan ekkán audio awas. Híyan ze honó kiyé banai fare. Híyan hakiki híbar awas. ICJ court or mazé jinis híyan banauti ói zaiboi goi. Kiyá Ruáingga fuijjé de, Ruáinggar gór fuijjé, Ruáinggar fara fuijjé, Mogor gór no fure, Mogor fara no fure. Hoiyé de Mogor fara furai do. Mamala híyan foóñsaiye de honó Bormar zalem hókumote. Bormar fara furai do, hén no hoó, Mog fara furai di féla hoiyé de. Sorkar hon accíl, wokto híba 2017-ot, 1942-ot, Ruáingga koume zulum faiyé. Awas yián loiyaré ki sabut goittó soódde, tui yián loiyaré ki faida gorí faribi de, héndilla ekkán no hoibó né hére. To ziín begairotor nosol ókkol asó, tuáñrare uán hoitó saidde, ICJ court or sóiyi faisala Ruáinggar fokke, zulumor fokke óiye de híyanor faisala ór hén hoódde óile Ruáinggar ekkán bóbiccác, mustakbelolla behétor. Zodi Abu Ammar Jununir clip híyanoré loi zaiyaré, Abu Ammar Jununiré zodi luksan goríbolla buli hoó, tuáñra najayesor fuain ICJ court foijjonto yián foóñsa fán goijjó. Yiánor mazé tuáñrare edde Abu Ammar Jununire, ARSA re edde RSO re, héndilla hono alok goríbo de, héndilla hono tuáñra buzí faijjó, héndilla hono uggúa kanunor mazé asé, héndilla naki tuáñra hono mikkáttu ukil loi, joc loi boiyaré mocwara goijjó de asé? Nai to, fura Ruáingga. Clip yián de ICJ court foijjonto foóñsaiyó. Toi Ruáingar mustakbel báfo de héndilla maincór nosol óiba né tuáñra? Tuáñrar bútore Ruáingar kún asé de héndilla maincór nosol óiba né, no óiba to. Bobiccace faida no óibo, giyé de októr mazé faida no. Te ehón ziyán ICJ kuthor mamala diyaré koumor main lari dibolla sór. Toi koum bekuf noó to, ICJ kuthor mazé zodi híyan loi zaiyaré faida gorí failleyó no failleyó, híyan loi to faida gorí no faribó. Koum ki bekuf niki? Noó to mane. Híyan loi to hono faida gorí no faro, no faribó muúmikká. Te hín Ruáinga gáñthir mazé dalali goijjé de, tabbe goijjé de, héndilla maincór fuzzíain napaki geza háiyaré, fanna foriyaré, kére ukil boinné de no, joj boinné de no. Héndilla bointo buli kessú na kessú háiya hotá yián loiyaré kessú faida óibo, en buzítam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.